Malikat ya oras at si katayo lamot, pinablimiran at atang agagitan kakaaro. Pisalamatan tayo ya Diyos sa katawan, ta arapat tila lamot sa sayan oras. Penja duntan, manaral tayo na ang kablin sa lita to. Sayan panaon, kay iba tayo lamot si Pastor Felipe Manlungat Jr. Pastor, kumusta Hello, kayo? Pastor Res. Mabigmat. Malikatak, kawarjak lalamot natin, Pastor Ros. Isa yung panarang tayo lalamot. Antayo Pastor, amayamay so nabibindisyonan at sayan programa, ya gabaydan nalugayan mo't ira Pastor, lapod si karason susubaybayad sayan gagawin tayo, ya panagripaso na sa eskwela sa Batina. Nayarin, biglaan tayo si Brother Vesper Bulataw, ya wala ni Thailand, kay iba to ra di Brother Patrick Rufo, lugayan tayo ra. Abit lamtang, Pastor Ros. Labay timot yung lugayan si Auntie Narcisia Ocarisa tan si Uncle ya sa Wada. Abit laday ya talagang tatalaran da Pastor di manad Hawaii so say Pangasinan si version na sa lesson tayo. Kumun tadakal ni so say nabendisyonan Pastor, sayan gagawin tayon programa. Sayan simba say panaralan tayo Pastor at tituloan na say tumbok na panagkasakay. Pastor. Lapod panaaralan tayo, so say pikakasakayad kindi Kristo. Pangbalat, sakbay tayo ng tuloy, at say panag-aral tayo, karoon tayo kindi Pastor Felipe, so panagpikasi. Ang pikasi tayo, Gagi. Marumin Diyos ang katagyan minama. Dayon milalamot sumasantong nga ranyo, at sayan agaw yung interyod si kami. Tapian makapan-aral kami lalamot na saray ang kablin salita yo. Salamat at kasil na laman, tan say bilaya patuloy yon iiter at balang sakay. Ipikasi misirin o Diyos tan karoon mi. Yad sayan panaral mi, idalan nyo kami lalamot. Tapian na duntan o Diyos, amin, saray bangabangat na masantong Biblia. At narengalan mi, na panaralan mi, at ni bilay mi, at makristiyanon panagbilay mi. Idalan nyo kami sirin nama, sa isukiramid garan ng Jesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor. Sayan panaon, Pastor, ya panagbilay tayo. Amay-amay, so say kagawaan ya, nayarin nagamit, no nagamit ang labat na say tumbok. Galgali amin, Pastoros. Di tumbok natan. Kasi luganan, motor, hanggang say abong, say ayaman, walay tumbok. Yan no, ang gapuso sa may tumbok, at ang di kakanaan so sarayan gamit. Kuwatan, Pastoros. Untan tumutod say panagkasakay, Pastor. Say panagkasakay, kailangan na iglesia, jad ayaman. Bangbalit, wala mo so say tumbok to. Okay, lanti, Pastoros, ya, nakabatan tayo agagi, ya, pati manaya bilay, tan jad iglesia, importante mo sa tumbok. Kanya, sayan panag-aral tayo, say titulo say tumbok na panagkasakay, tan say kitext tayo na rubong gada de peso, 1, versikulo 9 tan 10. Pastor, basahan tayo. Okay, agagi, warjas so kanto, nasantun Biblia. Ya impakabat to od si katayo so misteryo na linaw to. Unong apaabig to as si kato so ninunot to si katundili. Say kipa akaran na pamaakaran apakasumpal na saray panaon say panagtipon at saray amin a bengatla ed Kristo na saray bengatlan wala ed tawon asingamet saray wala ed tapu na dalin ya ed sikato kwanko. On, Pastor, say ibabaga to jayet say panagkasakay kindi Kristo na amin niya walad tapo na dalin. On. Dapat si katayo na wala niya panagkakasakay. Tawon tandalin actually, Pastor Ross. On. So, kukulan niya mang kasakay manaya. Kanyan, sang ka-importante yan, so say panagkasakay bangbalat, anto so say tumbok na panagkasakay, at anso panaralan tayo, Pastor, awa, ano, basahan tayo di Peso, 1, Pastor, versikulo 13, nananang tayo ditan, so sa may sangkaunaan na tumbok na panagkasakay de iglesia. Okay, sa ikonto dya gagi, dyan 13, at kapitulo 1 na libro na Epeso. Adya ed sikato, si kayo agawa kayo tawir. Nen kadngelyo na salita amatuwa sa ebanghelyo na kilalaban nyo, adya ed sikato nen sinisya yo, at atakan kayo na Espiritu Santo na sipan. Pastor, sa ikwantod tanay, nang sinisya tayo si Kristo, On. at atakan tayo na say Espiritu Santo na sipan. On. Anto susayan sipan. Pastor, aya may sipan na panangilaban na say Diyos sa katawan. Tanatan, sa ikwanto, say pangkakasakayat, awalaan na bukit, On. at saya panamaglay na sayan sipan ng Kristo. Kato agila importante Pastor Ross na may salitan pananisya. May sinisya yo kanto katot atan man na iso sa kaya tumbok Pastor Ross. Unaan niya tumbok na say
pangkakasakay na sa iglesia. Si Kristo. Si Kristo. Si Kato, so sa may isang kabukatan na panagbuket na panagkakasakay na saray Kristiyano. No, andayo pastor, nanimbunag, amay sapatos ko, nakalay tapakan. Ah. Ang aliwak na sa may tiban, at talagan ang gano ibaka ko danom, aga nangikal. Lapod, mabuket. Untan tumot ko mo nagagikira. Ag tayo kumun manaaknitan, lapod kaiba tayo si Kristo, tan manisya tayo ya sa may panangilaban to, so say magmamaliw ya balkes, Oo. tan buket, ya mampabiskag na say panagkasakay tayo. Untan tumot, pastor, amay inpatay ng Kristo, saya so sa may mangakal na gutgutan sa loob na iglesia. Paano niya magkapangakal na gutgutan so sa may impatay ng Kristo, pastor? Antayo, agagi, kakaarumira. Diyan iglesia, wala ramay. Normal, Pastor Ross, may agapan tatalusan, nawa. Pero no once anang nang tayo, tan nanunutan tayo, ya sa may impatay ng Kristo manaya, at aga makasarilin liknaan na Diyos, no, agingan parad sa ray arumya to, si katayoran anak to. No na amiris tayo man, no nanang nang tayo man niya si Kristo at aga makasarili. Tas ay gut-gutan kadalasan, Pastor Ross, kin makasarili so rason. Katono na nang ay si Kristo. Intertibila ito, ag tuninunot so nayarin na tali-tali to. Nuntan agagi, sunalik na tayo. Sa may sarili, salitan pang inka makasarili. At naekalad si katoyo, tayo, yasi nga sa may ginawa ng Kristo. Tuatan, pastor. Kanyan sirin, manupag, yadjad agwago ya panagbilay na sa kaya Kristiyano, walad kanunutan ton naynay so sa may impan-sakripisyo tan impatay ng Kristo. Ta, no walala susaya, ang gano'n napapakasagsagang, ang gano'n napapasakitan, ag tulang balot yan nunutan ta, mas balag, so in sakripisyo ng Kristo. tan mas ansakit so sa intepel nun sa katawan tayo ni si Kristo. Pastoran tayo, no panaralan tayo aragdalem so sa may impatay ng Kristo, wala so say taluran kabalik santuya at say panagbilay tayo panagkristyano natan. Pastor Ross. Sa unaan, pastor, narumugan tayo od Efeso, versikulo 1, 5. Pastor? Yes, 5, versikulo 1, sa ikwento. Sanan tinandaan to, itayo ng una, nibilang ya anak to lapuad Hesus Kristo, ani paakar ed si katundili, unong ed apaabig alinawa to. Amay apaabig galinawa, pastor, sa ikwanto, apaabig galinawa to, jad, nung nangan tayo aragdalem ya sense, kwanda, On. aya may ibabaga to ed arumya, jad English ed adoption. Adoption. Sa Diyos siya katawan, pastor, inampun to tayo. Okay? Kanyan sirin natan, nawalaan tayo ipikakasakayad si kato. Antayo may panag-ampun, pastor, agmuanaktan, On. balit ta namon kailangan to ka. Awa, tan kailangan mo mo't nayarin si kato. Kanyan ampunan mo. Pero amay dad kipapasan ng Kristo, pastor, siya patayo ya totoo ya ampunan to. Actually, Pastor Ross, agto tayo kaukulan. Sa anang nang labat ng Kristo, may pangkaukulan tayo ed si kato. On. Pastor, paano tayo ya inampun na sa Diyos siya katawan? Inerto tayo inampun. Antang Pastor Ross, sa ito, agagi, basta sa ito at mangkakasalanan, unaarawi tayo ed Diyos. Sa kasalanan, iaarawi ito itayo Diyos. Pero sa ginawa ng Kristo, agagi, kakaarumira, si Kristo ng sakripisyo, inampun to itayo panamaglito may sakripisyo ng Kristo. Taanang nang to, kaukulan tayo sumanang ilaban. Tapyan, umpawil tayo at sa may liknaan niya, nawalaan tayo na singano ateng yung mga arod siga tayo. On, pastor, antayo may salita ng panag-ampon, maihirap mo tanya gawin Unaan, magastos. Tuwatan. Wala Antayo- rin proseso tutan. Wala, may proseso sa tantan, no, antam ng mga ampon ka, ang mahirap mo siya ampunan mo, may balaglan to. Usually, sa ampunan da, ara may ugaw ni. Pagatasan mo, dayapuran mo, puyatan to kay labi, ang say gabay to ibagay at panagsakripisyo. Dan si Kristo inampun to tayo, pastor. Aliwala ba't siya oras so abalangad si kato. Hanggang sa may bilay to. Lapod gabay to tayo ikalan ed kasalanan, kaya dyan nawalaan tayo talagan mas asing singer yali na waad si kato. Relasyon. On, pastor, say kumaduhat na rumugan na di Peso, versikulo 1, kapitulo 1, versikulo 7. Okay, sa ikonto dyan agagi. Adyaad si katos so kawalaan na karundon tayo ed panamagloy na dalato. Say pakapaan diyan na saray kasalanan tayo unong ed saray kayamanan na grasya to.
Sa komando pastor at panangilaban. Amay inidan to tayo pakapaandian kunto so ginamit to danawa. Jad arom sa kwanda kawayangan ed kasalanan. Aliwala ba't manay Pastor Rosya, labay na Diyos, katon inampunto tayo at labay ton singanon na walaan tayo na singgerya relasyon na si kato. Nag-ingan talagang labay to tayon ilaban manaya. On. Amay panangilaban to pastor. Umuna inlaban to tayo from the presence of sin, from the power of sin, and from the penalty of sin. Ang tatayotan pastor, atan may faces na panangilaban ng Kristo. Nun inlaban to tayo pastor, ang liwala ba siya penalty. May penalty inalato nan si katoy inatayod cross. From the power of sin. Lapod si katayo itan to tayo may pabagaraya imputed tan imparted righteousness ng Kristo. Say kumatlo pastor say kwantod tanay from the presence. Akinay, kalantod si katayo may kasalanan, kalantod tayo magkasalanan ng mundo na ani. Atan so panangilaban ng Kristo. Agalay dakop no ton Pastor Ros. Tanod jadilin in kan sikat tayo. Ang gapoy nagawaan tayo. Sa may singano impeket na kasalanan na sikat tayo ag tayo man naekal. Katon agalay importante na sa may ginawa ng Kristo. Ya aliwan parad si katulabat. Awan og ingon parad si katayon talaga. Talabay to ya ekalan to tayo at sama niya kipapasan niya ag tayo makaimo siya talaga no kasalanan sa pantutungtungan. On pastor. Kanyan lapod ag tayo makaimuwas, wala may kumatloy ang ginawa ng Kristo, amay panamirduna. Importante mo tan Pastor Ros. Kasi nung tayo pastor ang gano nilaban tila na sa Diyos siya katawan na tatang tanagagimira. Ang gano makapanyari so sa may panangilaban to. Sipad si katayo natan so agamang kakasalanan. Amin tayo mangkakasalanan. Awa pa agagi, agmi ibabagaya dapat mangkasalanan, tabi mo mangkakasalanan. Gahilangan uniwas tayo. Bang balit, lapod wala tinid makasalanan niya mundo, antoy gawan ng Kristo sirin. Perdona ento tayo. Antayo agagi kira, ayat bali-bali ni tsure No dyan loob na iglesia, amay agim, sa ipakanang mood si kato, agim ya talaga, lapod inampun tayon para. Nanang mo may agim ya, numang kakasalanan, tulungan mo pinawalaan na kawayangan at sa may kasalanan. Tan amay agim niya mang kakasalanan at perdonaan mo taan tamya to umatlabat. Nawalaan pa yung pangkakasa kay pastor. Sa isa kayo na nananang ko dyan Pastor Roskin agtutila bat inampon, agtutila bat inlaban. Huwag ingan, may salita kasi pinerdona to tayo. Sa Diyos labay ton lingwanan niya amin so ginagawa tayo maugasan si kato. Lingwanan labay ton lingwanan so may tim malikod ko tud bang kasinan bimunag tayo si kato. Labay ton lingwanan man niya amin tapyan nawalan tila bat na marakep tan mas matibay ang relasyon si kato. On kanyan si rin pastor, nunungnungan tayo sa yan ay talura, ya ginagawa ng Kristo, ay ako so nanungnungan si katayo. On. Kaya dyan untanet, nawalan tayo ay tuwa-tuwa ya pan kakasakay. Tayan tayo pastor, away from Christ no, ang gapoy Kristo, amay pa nagkakasakay, superficial labatan. On, tuwata. Aliwan tuwatan. Halimbawa pastor, siya, inarota ka, lapod, kanyan may kasakay agad sika, panuntununo apasiringan mo ag, no apasakitan mo ag. Nabalang may araw. So, ang pula, Pastor Ross, may babagang pangkakasakay. On, pastor, At kanyan. importante niya, dapat sa may pangkakasakay si Kristo so rason, aliwan arom. On, aman sutubuan na may panangarod Kristo. Pastor, paano niya sirin, yan napansan siya, so say pangkakasakay, at sa iglesia. Ay, marakutan, Pastor Ross, panaralan tayo tan. Arayara may ingredients na pangkakasakay. On, pastor. So, nanangangan tayo, nubukayin tayo Biblia tayo, Efeso 4:2, pastor, pibasa yo. Yung Efesio 4:2, kung agagi. At tinakapan namin kababaan na linawatan kauyamuan, pati panagsungdo. Wala ikwento niya, Pastor Ross, panunuran to susaray, susakay tan sakay ed si kayo ed aro. Sa una niya binila ito pastor at may panagpaabo ba? Panagpaabo baon. Nakaukulan niya jad iglesia walay panagpaabo ba pian napansyan siya so say panagkasakay. Agala importante ito ang Pastor Ross. Nananang ko ang gapoy panagpaabo ba ang gapoy perdona. Katon agilay dakop ya may ipaabubam so sarilim ibagam ya tuko mo makakasalanan ka. Tawans kasi ibagam ya ang gapoy kasalanan mo say panagpaabubang gapoy. On. Sa panlulusan to kasi pastor may holier than daw wa. May bagaraya mas maunga mo ni panagbilay ko ng say sikato. Mas mara no akin sikato yung naalagi ditan. Anta mas masanto ang mo ni sikato. Aratan pastor dangerous tan. Very dangerous man niya kanunutan may mas
mas santo On. at siya to, mas walay karapatan ko, mas atan so medyo delikadong kanunutan ng loob na kapilya, Pastor Ross. Say panagpaabo ba, Pastor, para siya kawa, amay nunutan mo ni, so say kaabigan na si Arom, antes mo nunutan may kaabigan mo. On. Tuatan, manisya kan sa atan, Pastor Ross. Ta, nunang tayo, Pastor, ibaga tayo panagpaabo ba, say gabay ton ibagaya, Pastor, at amay kin unaan mo yung Arom, lapod, nunutan mo si kaet, kin makasalanan ka met. Nununutan mo ya, mulag ka met yato. No, managpaabo ba ka, say nunutan mo naynay, amay kamaungan na ay say Arom ni. Unaan mo'y arum. Kasi, pero pastoran tayo, nung minsan, may too much humbleness is pride kanto ha. Arami arom kasi, si kadalay man salitan tanta, yan, si karay mo, siya, anggap mo so asabik. No, ibagadan, mampikasi ka brother, yan, ayarin si kay mampikasi, si kilad tanta, kuan tatan. Ang ganoon tato, pero nababaingan. Taag to gabaya, nabaingan. Ang tulagawon so sa may partido. Amon pastor, yaman na yung panagpaababait. Pride mo lamang Kato man. ni Baba Gato, Pastor Ross, siya amin niya sobra. Hmm. Aliwa. Samal. On. Amin niya sobra, pastor, sa malawa. Sa isa kay niya, bigla to ditan, pastor. Tapiano na pansyan siya tayo, susay panagbilay, walay pang kakasa, kay amay maulimik. Mauli mo. Gentleness. Kung to Gentleness, kung to English, Anto, pastor, so panagtalo siya ay maulimik. Sa may maulimag agagi, kini. Importante loob na iglesia, ita. Dakil so nasosolve yung problema, Pastor Ross, no, kalmado ka, sa panagsalita mo talaga na pili-pili, no maminsan dyan loob na iglesia na naiwasan so sa may agapan tatalusan, o naiwasan niya lalo ng grabe so sitwasyon, no, amin niya tuot, maulimag, at amin niya bungala. Antayo, pastor, amay, ang gano ang putang solo, no maulimag so panagsalita, ay bali-bali. Actually, Pastor Ross, sing ano kin Aray Bisaya, pastor, aray Bisaya ba? Aray Ilonggo. No man salita na, untan sir. Ang gano'n ang papasok, Clara. Patayon takala. Pastor, malambing ni Radyan siya. Tama na yun, sasabulay dala to. Masasabulay dala to, pero maulimag. Lapod sa may maulimag ka pa nagsalita, second to earth, amay subsubanto. So sa may, Aman. So, ang apoy. putang nga ulon, apoy. Kasi nga apoy, putang nga ulo. Wala itali-tali mi, Pastor Ross, talagang man sasangsangan laran doa. Nanan salita may sa kaya, agali ulimag tuman salita at abaingan may dwara. Pati si kara nahawad sa may kaulimag to. Maulimag laran man sa salita, demanda alikna, demanda birber ya aliwara. Di na ayos sa problema, lapod sa aming kaulimag. Ano pastor, Jed, sabat school tayo bilang. Lapod, walay discussion. Ay may sakay, agto gabay so mampaabo ba? Agto gabay may point to aliwa, may point to may sakay, mas bali-bali. Kwanto bilang. At dyan pang sasangsangan da, may sabat school, singa subugla. Singa man susubugan lara, man sasangsangan lara. Sa bagay, pastor, ang inertan, say maulim ka pa nagsalita, tambalod ang putang na ulo. Say kumalo, pastor, ibabagatod tanay at amay panagbilay, yawalaan na panagtupol. Okay, importante mo tan, Pastor Ross. Anto'y gabay ito ibagaya, pastor? No salitan tayo, Pastor Ross, so panagtupol. Tas ay tutungtungan tayo diya at pangkakasakay, awa. Balag so ni apag na sayan salita, Pastor Ross, sa may panagtupol. Kasi, diyan sitwasyon na church, no papahalagahan mo, igda mo importansya may panagkasakay. I-consider mo may panagtupol. Ang gano walalay labay mo ibaga, no nadural mo may unity, sing ano naman minsan, iset back mo lang may gawam, tapya na may unity, warman labat. Basta aga ni sasakripisyo sa prinsipyo ng iglesia, marakot man, Pastor Ross. Antayo, pastor, bali-bali may magayo, pastor. Basta aga ni kikinso si prinsipyo na iglesia, mantupol tayo. Atay pa nagtupol agagi kira, aya susay sakayad saray virtue ya awiton tayo tawon. Tano say kabalik tanan tayo pa so may mareklamo kanda ang gapoy pa nagtupol. Kaya no agka mareklamo, sakay lahad saray indikasyon niya wala lay pa nagtupol mo. Amay say arom ya salitad pa nagtupol, pastor, tayo pa nag-anos. Mas maanos ka. Ang gano say ulakad ministry, ang gano manakar ka bilang, ang gano ang gapula kasi mampakasyon, kayan si kan naynay, mantipul ka la, mananos ka la. Tapi ang jad untanet, bali-bali church tayo, bali-bali iglesia, tapi ang gapoy subugan, ang gano asakitan ka, tipulan mo la. Imaginean ko, Pastor Ross, no, amin niya to, amin niya miyembro tayo kapili agagi, at walaan na sayan sang langkap, amay panagtupol. Siguro agay lay dakop na may pulong, ang gapoy problema iglesia, na-solve amin, sunlasan problema iglesia. Tuatan, pastor.
Sa kwanto ni Pastorat, amay, mambilay tayo walay katuwaan. Mm. Aya so problema natan. Paano tayo mambilay, walay katuwaan, no nanununod, nalilingwanan tilan, mambasa na say bilay, na say libro, yakula ay katuwaan. Pastor, nun saman, say tawag dan sa Sabadista, people of the book. On. No wala bilang so nayarid Biblia nun saman, so Sabadista araya. Araya may pioneers tayo. Pero sing mabi panahon, Pastor, ya, singa pigpigara na bilang lad gamit at loob na iglesia, so sara may masimuon, walay regular daya oras, ya pa nagbasa na sa Biblia. Abit lang Pastor Ross, tay people of the book. Nan Sabado, diya distrito na Central Pangasinan, awalaan na say lecture so seminar so sare SSPM, tan care group ministry. At wala Pastor Ross so study manaya na church. Ya may people of the book, sandari isat lang nababahalangan si katayuran mananisya. Si katayuran sa Sabadista ta unong sa may study alingwanan ko nanton study man number 12 Pastor Ross ya denomination so inaral da Adventist mi kapito say panbabasay Biblia mi ka-12 tayod pa nagpikasi katon may people of the book ibabagam sandari sa abalang ta nalilingwan ng tila so may mangiter na sa sarili tayong panahon salita na Dios. Kanyan si rin agagay mira tatang mira. No gabay tayo mang maliw ya mas matwa amin ya kurang na panagbilay. Ag tayo kumun lilingwanan ya mambasa na sa masantong sulat. Pastor, diyan Efeso 5 versikulo 1, wala na isakay ya ibabagatudan ya formula pian diyan untan. Pastor, kimyan kayo ba? Ulitan tayo. Pastor, diyan Efeso 5 versikulo 1 ibabagatuditan ya wala susamay sakay niya ingredient Ricardo no paano niya napansyan siya panagkasakay. Okay, say kwento di agagi. Aligan nyo sirin sa Diyos. O aligan nyo sirin sa Diyos. Singa anak to kayon inaaro. Amay word dita na aro. Aro. On. Aligan tayo ko no si Kristo. Diyan Biblia, amay word ya aro ng Kristo, agape. On. Aya may perfect love. Ang tayo ta naalig, Pastor, ta syempre perfect love at ya Diyos ta aya may unconditional. Kasi katayo kasi, nung mangharo tayo, nung minsan, conditional. Conditional. Unsuporta. Suporta ka. No, suporta ka mo siya. Aro unta ka, no, aro mo agmat. Umantayo pa sa rawa. Angga po may, no, mamisan, inanarom, pero, unsabi pa na unya, love fadeth, kwanto Singa, no, unluma may panangarot. Kaukulan kasi Pastor Ross yan Sa may panangarot duga. Taliwan amin niya klase aro duga. Walay selfish. Walay dapat amay aro tayo agagi. Amay say pundasyon to. Say relasyon tayo Diyos sa katawan. Tano nawalaan tayo agagi na sayan aro na ibabaga. Ang gapoy problema on lasad iglesia. No bilbilang wala man. Aga umbayag at nasolusyonan lamang. On, dugatan Pastor. Sa ibabaga, sa sakin ni Pastor ibabaga to Efeso 5 versikulo 22 tan 23, amay mambilay tayo kumunya matulok. On. Amay nawalay leader, at leader tan, in talagay Diyos siya katawan tan, untulok tayo, untumbog tayo. Importante tan Pastor Ross. Tano maminsan atan sumandi-divide na church. Once siya palitan sa leadership na church, asalatan, amay nakal, aglaon tulok. Katon, nawala na division natin na church. Katon gila importante ito yan parte na sa iglesia. Natan, dugatan Pastor, natan, no leader ka balit, syempre, walay church board mo. On. No amay church board mo at aluwan saman so, na-action na sa may gabay mo, ay untulog ka mo tad church board. So, amay pa nagtulog agagi kira, amay naikal ko may saklor tayo ya, bunoon tayo, no anto may ag tayo gabay, tamay gabay tayo labat so na honor. No wala laya Pastor, na idan tayo ipangkakasa kay loob na iglesia. Tapos kini, isukom, no, anto man may labay mo, basta in the spirit of pagkakasa kay Pastor Ross, iyabulin mo namin niya nagawa. On. Kung tantumat sa ibaga to, Efeso 6, Pastor Awa, mambigay tayo, nulay pananumbok. Okay. Kung tutulog tayo, tan manutumbok tayo. Aya Pastor sa may sakayad saray rason ta penja doon tumbok penja doon tan nawalaan tayo No, minsan Pastor Ross, jad board, banggit mo may board. On. Wala to, no, minsan aray kakaaro tayo, aray leaders na church. Ang tutulok irad ng kakasakayan. Awa? Pero ang tulok labat. Agagi, ang dalagawaan, kasumpaldan timulok. Dapat man ay amay salitan tulok, patumbukan tayo na panangunor. Tapian amay talagan na solid so sa may tatawagan tayo ng pangkakasakay. Tuatan Pastor. Tuatan. Pastor, antusirin ni susara may mampapa kasil na say beket na pangkakasakay. Nandi man nang tayo tapian man siya sa panagkasakay. Natan padon tayon pakasilan so sa may beket
na panagasan siya, na panagkasakay. Anto susay isakay sa regawan tayo, pastor. Amin niya sa ramay abit la tayo, Pastoro. Sa ramay tumbok, ramay no paano niya maintain, awas sa may pangkakasakay. Kaukulan manaya, jad bottom line tuya, jad silong tuyan amin. Sa pundasyon tuya gagi. At sa may matibay, ya connection tayo, relasyon tayo at kinan Heso Kristo. Importante man. Ya dapat connected tayo lanang at kinan Kristo. Tapin sa may pangkakasakay at aganabalang ang loob na iglesia. On, pastor. Natan, abay layo pa connection. May connection, pastor. Paano tayo may connected sa Diyos sa katawan? No, nalikas tayo ito nagagikira, no? May walay connection tayo, no? Mampipikasi tayo nainay. Sa ikuan ng Pablo agagi, pray without ceasing. Agkaon tutundan naman pikasi. Adi, agkala makatrabaho. Sa gabay ito ni Bagaya, pastor. Amay ingas mo, amay breath of prayer, kwanto. Amin niya kanunutan mo, amin niya planom, amin niya trabahoon mo. Ipilam so sa Diyos unsatan nagawaan mo. Penjad untanan to, nawalaan kay connection. No antamlan wala connection mo, dapat mansyansya Mansyansya ka nakakonect, akadikit, akapagkat, at kinang Kristo. may connecta, pastor, mainumay tayong connected Diyos sa katawan. Oo. Siyempre, mampikas. Say problema, no paano mo pansyansya sa may connection. Say kwanda, it's easy to be on top. What's hard is how to be on top. To remain on top. May remain on top, aman sumairap, pastor. Kanyan, bali-bali, pastor, susay pa nag-aral tayo. Anto susarama yung utit ya kanunutan niya, nihitar tayo, pastor, tani ma-plus sa oras. Agagi, say labay min sakay, ag tayo nalingwanan, nagsarayan pa na aral tayo na salita na Diyos sa katawan. Kaukulan agagi manaya, si katayuran anak na Diyos, miyembro na sa iglesia tayo. Kaukulan agagi, mambilay tayo, yano iner, uno-unor tayo, say panagbilay tayo, at sa direksyon tayo at sa may dugan pananawag na Diyos at sika tayo. Dapat pansyansyan tayo at bilay tayo managagi, ya sa Diyos siya katawan, at tinawagan to tayo, at mamaliw tayo, kung English lang tayo, worthy. Diyad Pangasinan, Pastoros, ag kuna early. So sa may salitan, worthy. Pero mamaliw tayo kumunya, napag, ya anak na Diyos at sa impantawag to sika tayo, ya ibilay, so say saray salita to, may pangkakasakay at mansyansya di iglesia. On, pastor, tuatan, amay matuwa tayo kumun, ya manakar, unong, say inkatawag na sa Diyos si katayo. Jad arom say kwandat, walk your talk. No, minsan nayari tila ba yaman crusade, mansalita. Ibilay tayo, so say pananisya tayo. On, balad naman minsan, ang tayo ni bilay. Kanyan sirin sa isang kamaungan, kaya dyan nawalay tayo panagsiyansya. Yung inerso, no, paano niya tinawag tayo Diyos sa katuan, sa may katuan niya gabay to. No, no, anto may gabay na Diyos siya, pambilay tayo, ibabawag tayo, mambilay tayo, unungad saman. Oo. Aliwan superficial, aliwan sa may plastic, so ibaga tayo unya, dumabalot sa panagbilay tayo. Ibaga tayo sa Diyos sa aro, tan inaro tayo Diyos, tan walad si tayo Diyos, ag tayo balot mga aro. Sa Diyos managpaabo ba, ag tayo balot mong paabo ba. So si tayo agagi kira, tinawag tayo na sa Diyos in the last days. Numaminsan, say nununod ang tilabat, pastor, kasi, in the last days, tinawag tayo, piyanjad unta na sumpalan so propesya, piyanjad unta mangangili na sabat. Pero actually, udong si Isaiah 42, so kwanto di man, pastor, sika tayo tinawag, piyan magmaliw tayon, singa si Kristo, utit ya agaw. Yan anang nang kumun, so sa may picture ng Kristo, sika tayo, jad honor. Jad agaw ya kaunoran. Mag-reflect, so bilay ng Kristo si tayo, Pastoros. Sa isakin ni Pastoros siya, labay tayon nanangnangad sa panaaral tayo, Pastoros. Siya may babagaton, amin kumunyo gawin tayo as member of the church, Pastoros. At sa direksyon to kano, kumun at amay pangkakasakay. Hanggang po kumun sa gagawin tayo agagi, ya aliwan pangkakasakay sa rason. Amin dapat ya gawin tayo at pangkakasakyan na sa iglesia. Kanyan siri nagagi kira, sayan Sabado. Say tumbok manaya, pinawalan tayo pagkakasakay. At amay panggunautan tayo, yamang kakasakay tayo, pa na maglay, na araw ng Kristo, tan panangaro tayo at kindi Kristo. Batan, Pastor. Pastor, balbalag ya salamat at inkiwala yo lalamat. Sika tayo sumampikasi, tan ipikasi tayo nawalaan na pangkakasakay de iglesia. Maron Diyos, at sayon oras, pisalamatan mi, yatuloy, susay kiwawala yun pananaaral mi. Salamat katawan, ta ibabangat yo kami naynay. Tanatan, impoder yun si kami, susara may tumbok piyan jaduntan, nawalay pangkakasakay de iglesia.
Tulungan nyo kami sirin katawan, ya ibilay mi susarayan katuan, jad ngaranan ni Jesus. Amen. Salamat, alamat, pinablimiran na tatang tanagagi, at in pidagop yun si kami, at in panaral tayo na sa eleksyon. Pastor Jojo, salamat ya balbalagan si Pastor kayo. Ross.